Tini yo Bru Sahitya Academy, Tripura, Assam, akhe Mizoram, akhe tre tre zaga chini Bru tongmo, bo organization tongmo dei yo, chini bo Anando Bazar wo pho Bru Sahitya Academy bai khe ye, prithibi manang wo, nijer ni sasa ni mma ni kau ni ding, bo ding no chung pho no palaolai ha. Hing khe bo palaolaimo bai khe ye chung siri ni mchu ou je chini Bru rao pho, chini kau, chini mma ni kau no chung mai mchu ou dai di dai di. Akhe abo ni loge yo chung bises khe, taoh khe taoh ni state government, Government of Tripura no chung kind request khe mchu ou Bru Sahitya Academy rao, je chung no dai phroi phroi chini Mother Day, mother language no pho no chung no approve khe ni ongthou hing ye, chung no dai di dai di ri ni ongthou hing ye, tma hing khe chung pho chini mma ni kau bai khe no school, office rao pho chung chole ri mchu ou. Tma hing khe, jehetu mother language, pa international mother language wo se keha jarjir nijer ni basa ni keha guruttopurno tongmo ni dei yo chini Kaubru pho sorkari babe pho guruttopurno chung mai ri mchu ou. Ang ba ye chung bari khe bo ni madhyome yo chung sakhouh mchu ou je chung no dai di Kaubru ri ni ongthou hing ye. Abo ni loge yo tre keha chung Government of Tripura no khakchangmo ma ri ou. Tini khe tini yo, time phuh wo 3:30 ni somoi yo chung no sujug ri ha, Government of Tripura ni Chief Minister chung no sujug ri ha je, Chief Minister bai malai ye chini Bru Sahitya Academy ni President akhe Secretary rao Chief Minister bai thanng ye, aro wo requisition ri tong ou, brao bai appointment latmani baoh ye, akhe abo thanng ye rimo dei no Government of Tripura, abo no yachaoh sao ye chung dai phroi phroi no Chief Minister bai khe ye memorandum submit khelai nai, akhe chini Kaubru no abo ni madhyome no chung Chief Minister ni thing yo chung saimo chung phnuh nai. Khakchang ha joto no.